Kalau di kami, weh, atau kok di ma, sagan nian awak ka surau. Kan ado lo ciek-ciek tampek, tapi ndak awak siko tu doang. Kalau siko urang amuah-amuah ka surau, ko contoh, sadonyo tibo datang sadonyo dah. Iyo, Bang? Iyo, ko? Karano apo? Kito ndak bisa mancari-cari baliak nan ado di ati awak. Nan tatutuik bapadiakan ilang di awak. Iman, Islam, tauhid, makrifaik, kalau ndak disingkok-singkok di ulu ati kito doh, kanapo demikian? Inyo lah tampoknyo. Apo nan mampok, eh? Hawa napasu, dunia, setan. Dilampok, eh, dah nampek dah. Ilang raso. Nan mambawa awak ka surau, raso. Nan mambawa awak basujuik, raso. Nan mambawa awak barukuak, raso. Nan mambawa awak bauduak, raso. Nan mambawa awak balamo-lamo di surau, raso. Nan manampuah ujan, manampuah paneh, manampuah bakalam, manampuah dingin, raso. Kalau tibo raso, pareso datang. Kalau di awak kini, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, tibo di raso nan payah awak. Raso nan mano? Raso nan ka isuak. Iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang. Kalau zaman kini urang ndak amuah urang mangaji itu doh, pantun takuik, eh. Ambo kalau itu kaji tu rasakan bureknyo doh nyo. Jauah bana pai ko doh nyo. Ujuang-ujuang ko taunjua doh nyo. Ndak ado nan ado pado diri awak ko, kecuali barang basalang saduonyo. Mano barang basalang? A'yan karajiah. Sado nan baujuik tampak di awak ko a'yan karajiah. Barang basalang. Kaki, tangan, jantuang, limpo, ampadu, buah pungguang, ndak ado kito nan punyo. Di baliak a'yan karajiah tasimpan di situ a'yan sabitah. Samak, basar, iradat, kudarat, iradat, kalam, ilmu, hayat. Ndak lo awak punyo sandiri dah. Samak kito samo Allah, pandang kito Allah nan punyo, pandang Allah samato-mato kito mamakai. Basarullah, basar bapinjang. Basarullah nan dipandiamkan kapado awak, basarullah, basar nan punyo, basar Allah samato-mato kito mamakai. Ndak ado awak punyo doh. Tapi ko teh awak namuah. Dek hawa napasu dunia setan, barang basalang bakecekan awak punyo. Iyo ko? Barang basalang bakecekan awak punyo. Umpamo, mohon maaf. Oh, iyo, ambo ka Tuanku. Ku, salang lah ambo Honda. Tanyo ambo ka. Jadi, Honda inyo punyo, STNK PKB teh namo inyo. Kama ustaz ye, ambo pakai dulu. Diagiah lo bali minyak. Lah sudah ambo pakai, ambo salang, ambo pinjam, babao bailia mudiak. Tahu-tahu inyo ndak panah ambo sapo lai. Imbauannyo ndak baturuik. Panggilannyo ndak panah badatangi. Apo nanyo, eh? Iyo ndak ado untuang ustaz tu, katonyo. Barang awak dipalasahan, eh. Honda awak nan dipakai, eh. Disuruah datang, ndak datang, diimbau, ndak manyauik, katonyo. Ayo ndak tahu diuntuang, eh, katonyo. Iyo, Bapak Ibu. Acan iko teh kito kini, urang. Ha. Apalagi lah awak katahui. Bakecek pantun lamo, baralek urang di Pinaga, rami dek anak Simpang Tigo. Mandanga kaji ndak amuah tingga, a nan parangai cando itu juo. Ha? Kalau tuanku cakonyo bapantun, nyo pandai nyo bapantunnyo. Cuma tu adiak je nyo. Dah kalah lah ambo inyo urang. Ha? Kain basahan dibaok mandi, abih mandi dibaok pulang. Kok nyampang kito lah mati, amal ibadah dibaok pulang. Ndak ado nan kito baok barang dunia. Turun kito ka dunia, apo nan kito baok? Ndak ado kito baok dah. Kain sabanang ndak lai dah. Tibo di dunia, baru kito dapek pinjaman. Dapeklah kabun, dapeklah kain, dapeklah umah, dapek urang umah, dapek anak-anak, dapek pangkaik, dapek harato, dapek sagalo macam. Nan iko ka pulang lah baliak. Barang dunia pasti tingga dunia. Iyo, Bapak Ibu. Ado urang mambawa jilbab rancak bagai pai ka pusaro nyo, ka kubua nyo. Maningga, dibawa jilbab nan babali di Pantai Pariaman patang. Kan ado urang. Kacomato Syahrini nan babali di apo? Di Pantai Pariaman. Tu cando gadang yo. Batambah pesek iduang dek. Mun nak baimbang gadang kacomato jo iduang tu. Bakaram iduang tu buek dek. Ha, mati dek gaya sabagian awaknyo. Tingga barang iko di dunia. Iyo. Sado tingga, urang umah tingga. Ko diagak awak laki-laki yang mati lo dek sayang amek ka induak awak lai. Iko sabagian ndak baiak lai. Kain basahan dibaok mandi, abih mandi dibaok pulang. Kok nyampang kito lah mati, ha? Urang umah diambiak dek urang. Iyo. Lah kamuah bagai sarupai awak, Bang. Manangih, yo manangih, eh. Tapi paduto ni je lah. Sawah matuih sabalah. Sabalah be rom. Ibo bana tiba tingga ni merah ya ka paja. Padahal di bawah dah kain pik tidur dah. Pai nyo molah nyo, bak putiah tapak lari baliak. Iyo ya. Ha? Kain basahan dibaok mandi, abih mandi dibaok pulang. Kok nyampang induak-induak dahulu mati, apak-apak dibaok dek urang. Nan ka sayang baliak nak kado bagai. Iyo ya. Sadangkan di dunia, miang awak, Bapak Ibu, mohon maaf. Di dunia awak, lah payah juo kito sayang. Lah payah sayang. Pai ka surau ayah je, Pak. Mandaceh dah. Tah, dulu ni melah. Dulu melah. Ha. Pai bagalek wak je, tah dulu melah. Wak lah bungo umua. Sayang lai. Malu di bapecah. Akhirnyo kahidupan awak ko, dunia ko, diranggangkan kapado awak. Cubo tengok dah, Bapak Ibu. Jan sabuik mati dulu lai. Di dunia awak juo samo iduik awak lah maranggang itu. Apo nan maranggang? Bia awak nan punyo oto. Bia nan punyo kabun. Bia nan punyo umah. Kalau lah sakik awak. Ya, lah sakik awak, awak. Apo nanyo urang umah? Bang, papaja rami di umah. Tamue banyak. Awak taberoh meh di ujuang, di biliak ujuang ko. Dapek meh di ujuang, yo. Ndak bantu itu doh, Bang. Ado manggendong, ndak talok dari mamandian, Bang, nah. Banyak biliak pangka awak dulu, banyak. Dari biliak ujuang, barendo-rendo ragi biliak non. Gorden, gorden maha. Tulang gorden ragi ameh lo lai. Pindah ka biliak ka bilakang. Nan nyo awak iyo juo teh. Mo alasannyo tapek, daripado manggendong, rancak biliak pangka lai dakek ka sumua. Iyo lo lah nyo awak. Tibo di sumua, tibo di balakang. Mo nanyo, "Bang, agak katirian lo katiak siko, Bang, yo." Baya, kesong lah tampek tidua kalua. Ah, ujuang-ujuang, pindah, pindah, pindah awak. Kok pindah sakali lai ka balakang rumah pai lai. Lagi lai. Oto nan rancak. Sampai di ma oto awak nin? Paliang-paliang sampai ka Yarsi. Dari siko, kok ka Lubuak, katolah ka Lubuak awak. Tibo di rumah sakik Lubuak Kapiang, RSUD. Tu lah batuka kali oto tibo sinan. Khusus oto. Warna putiah. Bangku mamanjang. Kawan duonyo ro supir ciek, bidan ciek. Ha? Nyan urang rumah sakik ndak bisa siko ro, Pak, Bu, banyak. Antalah ka bukik. Ai, tu Avanza nan mambawa awak cako ni nan ndak amuah pai lai dah. Oto khusus se lah lai. Sapanjang jalan disorakan awak dek urang tu. Diduik ni sarinai dek supir weh. Nak mamotong oto, nak kancang ayo, ha. Ha, alahnyo, alahnyo, alah. Tu bunyi sarinai sabananyo. Pindahlah, pindahlah, kai lah parah apo iyo ko je. Ha? Tibo di bukik, janjian sampai sukatan panuah, nan mananam datang mancabuik, nan maminjam datang mancabuik, baliak kito ka samulo jadi, wakatu angok nan sangok. Ombak nan basabuang, angin basaru kiri jo kanan, hak pulang ka nan punyo hak, nan tabujuak maik gadang tabawa pulang lai. Iyo, bela. Itu modern yang ini tu. Baru awak lai. Ha? Dianta awak dek urang pulang, dijawek awak dek urang rumah. Urang manjawek cako, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Kok dapek mailak-mailak tu. Mumai ka ditarimo. Wakatu itulah bagi awak, sahinggo Nabi mangatokan, apo kato Nabi? Pabanyaklah mancaliak urang mati. Pacoklah manjanguak, datanglah ka pusaro, kanalah badan diri awak. Sabab baa pado awak, kito kini ciek nan tatompang dek awak, hayat nan ado pado diri awak, dan iko Allah nan punyo. Samak nan ado pado awak, iko Allah nan punyo. Basar nan ado punyo awak, iko Allah nan punyo. Kalam nan ado pado awak, iko adolah Allah nan punyo. Ndak ado kito nan punyo, nyo ka pulang dengan sandirinyo. Ndak ado urang ka bisa manahani awak, manolong awak doh, Bapak Ibu. Kecuali baliak ka badan diri awak. Satukan ayan karajiah, tubuah nan kasa, masuakkan kapado ayan sabitah, tubuah nan aluih, mako di situ baru kito barado dalam satu kulimah, la ilaha ill-. Kok kayo, kayo Allah tu nan bapakai dek kito. Kok tuah, tuah Allah tu nan bapakai dek awak. Kok rancak, rancak Allah tu nan ado pado awak. Kok kuaso, kuaso Allah nan ado pado awak. Kok ndak ado pinjaman Allah kapado awak, ndak ado gai arati kito iduik. Ko barang mati meh dek awak kini sabananyo ko. Cuman ado di dalam itu nan banamo ayan sabitah. Apo itu? Allah titipkan kehidupan hayat baru. Ibaraik baju kito, Bapak Ibu. Ko baju awak, wah, nan ibu-ibu pakai, bapak-bapak kito pakai, wah. Baa kok sampai ka surau. Iyo, ya. Wah, jilbab, wah. Disangkuiknyo di rumah, pandai sampai kamari tu, ndak? Kain sarua awak dilipek lah kamari, amuah sampai kamari tu. Kupiah kito amuah sampai kamari tu, ndak? Manompangnyo ka nan hayat. Awak ka surau, nyo ka surau.